มาถึงช่วงที่ 2 กับรายการอาเซียน 4.0 แล้วนะคะคุณผู้ชมในช่วงนี้เนี่ยนะคะเป็น Special Interview ค่ะสัมภาษณ์พิเศษนะคะจากงาน Empowering ASEAN 4.0 ที่เพิ่งผ่านพ้นไปเมื่อสักครู่นี้หลายคนพลาดไปไม่เป็นไรสามารถไปชมย้อนหลังกันได้นะคะเป็นบทสัมภาษณ์ระหว่างคุณทินโชคกมลกิจนะคะกับทาง CEO ของ Lazada ประเทศไทยบอกเล่ามุมมองภาพรวมของ e-commerce ไปเรียบร้อยแล้วทีนี้อีกอย่างหนึ่งคุณผู้ชมคะที่มาคู่ขนานกันตลอดเลยนะคะกับ e-commerce ก็คือเรื่องของ fintech คือ fintech เนี่ยนะคะเดี๋ยวนี้เนี่ยเข้ามามีบทบาทมากนะคะไม่ใช่แค่เฉพาะเรื่องของการโอนเงินผ่านโทรศัพท์มือถือเท่านั้นซึ่งทิศทางของ fintech เนี่ยค่ะมันจะไปในทิศทางไหนกันบ้างนะคะเดี๋ยววันนี้พาไปคุยกับคนนี้เลยค่ะโซเพนดูโมฮันที่เขาเป็นแบบสุดยอดกูรูเลยนะคะจาก fintech ธนาคารกลางแห่งสิงคโปร์ค่ะคุณผู้ชมคะเขาจะมีมุมมองเรื่องของ fintech ยังไงบ้างนะคะไปติดตามกันได้เลยค่ะMr. Mohanty, thank you very much for granting us this interview. Thanks for having me. What's your point of view on fintech in our current economy, world economy right now? How important it is for fintech to be involved? I think the word fintech has evolved almost, I'll say 10 years from now. Yeah. If you think about fintech, people thought fintech is about payments, is about lending. It is about smarter way to move money, but it has changed a lot. And last 3 years, especially in ASEAN, it has changed a lot. The fintech has moved from this early consumer-facing services to more deeper financial services. It has gone to insurance, claim processing, risk management, how to do better credit decisioning. The whole stack of banking sector, the whole stack of insurance sector, the asset class, the asset managements, they're all going through a massive, rapid transformation. And fintech is going to these services, transforming them and making much better. Is it replacing human beings? I would say that is too far from now. I think it's still too far from. My sense is that the technology is going to fix what is legacy issues here. The way systems are run, the way processes are designed, there's so much redundancy. I think there is a net effect of people losing jobs when you automate, make it better. Right. It also creates a new set of jobs, the data analytics people, the cyber. So as we're shifting from physical economy to a digital economy, new technology, new processes, new way of engagement comes, new jobs get created. The only difference which before and now, the speed. Right. Earlier it takes time for a change to become real and people get ready with the right skill set. So you don't see that displacement of jobs. Now the speed is very fast. The amount of time we need to train is less. How can ASEAN countries prepare themselves to embrace fintech? A very good question. I think if you think there are many players in the ecosystem, everybody has to contribute to that space. There's a role for government to play. There's a role for private sector to play. There's a role for academics, institutions, universities to play. And there's a role for people of the country to play. And you cannot have one part of the ecosystem getting ready for fintech, things will work. For example, you want your government to build infrastructure which supports better payment services. You want people to adopt electronic payment, use mobile phone to send money to each other. Digital behavior has to come from people. You need institutions to teach people who will serve this market, who will going to create new products and services for this market. So everybody plays a role. So I see it as an ecosystem where everybody contribute through different ways to make it work. As a policymaker, we are responsible to ensure we are not leaving some people behind in this journey. It has to be inclusive. Today morning, we saw one statistic says 50% of people in ASEAN are already digital. What happened to the other 50%? They need to be included in this whole shift. The good news is digital allows a faster prosperity because it allows you to scale better, it allows you to include more people. So I believe in my own optimism, the remaining 50% will quickly come in because the speed at which they're adopting the practices of digital services, they'll be part of the whole economy. How do you think fintech will shape ASEAN countries in the next 5 years, 10 years from now? Any country or any regions which has to grow
financial services is the key enabler for the growth. Right. People must have access to credit. People must have access to better way to move money. People must have access to financial services product so that they can grow their wealth. So it's almost a fundamental pillar for the success of ASEAN to grow. So fintech is going to enable each of the services with better use of technology and more efficient use of technology, maybe more secure way of technology to your cyber security issues. Maybe better technology, better solutions, better secure way of doing things makes it much better. In fact, I will argue I have more concern about today because the legacy systems may not be ready for a massive cyber attack. Thank you very much for your time, and good luck, and hope to see you again soon sometime. Thanks for having me. I'll be here. Thailand is a chairman country for ASEAN. Yeah. I'm sure I'll be here many times this year. Thank you very much. Thank you. ขอบคุณครับ Thank you. Thank you. ใน 2 ช่วงที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชมก็ได้เรียนรู้หลายอย่างนะตั้งแต่ช่วงแรกเนี่ยนะก็ทำให้รู้ว่า SME เนี่ยนะคะมีความสำคัญกับแพลตฟอร์ม e-commerce อย่าง Alibaba นะคะและแน่นอนว่าในอนาคตก็จะมีความสำคัญกับ e-commerce แพลตฟอร์มอื่นด้วยนะคะนอกจากนั้นค่ะ e-commerce ก็จะโตขึ้นมากนะคะในระบบเศรษฐกิจดิจิทัล ecosystem นี้ก็จะมีความสมบูรณ์มากขึ้นเรื่อยๆส่วนในช่วงล่าสุดที่ผ่านมากับคุณโมฮันจี้นะคะก็ได้ยินได้ฟังกันไปแล้วค่ะว่ากฎหมายต้องตามฟินเทคให้ทันเพราะตอนนี้มันเปลี่ยนไปเร็วมากเลยนะคะแต่ก็ไม่ต้องกังวลค่ะว่าฟินเทคจะเข้ามาทดแทนมนุษย์เพราะว่าเรื่องนี้คงอีกนานแล้วก็จะมีวิธีการที่แตกต่างกันออกไปค่ะส่วนช่วงหน้าคุณผู้ชมคะเดี๋ยวมาฟังมุมมองของคุณโจอี้คอนเซปชันกันนะคะกับเรื่องของ MSME ค่ะว่าจะเป็นอย่างไรในอาเซียนพักกันก่อนสักครู่เดียวค่ะ Prosperity cannot be just for a few countries. The moment that the other countries see that they are not being part of the entire system, I don't think ASEAN will last.